Tere jälle! Digiturvalisuse 3. videos räägime 2 teemal. Esiteks räägime nutiseadmete rakenduste allalaadimise ja kasutamise turvalisusest. Video teises osas jagame oma tähelepanekuid, milliseid turvalisuse nõudeid ja soovitusi peaks õpetaja silmas pidama, kui ta õppetegevust planeerib või õppematerjale koostab. Keeleõppes kasutame palju erinevaid rakendusi. Osad neist on keeleõppe jaoks loodud, teised on igapäevaelulised. Uusi rakendusi luuakse iga päev. Kuidas ma saan kindel olla, et laen alla turvalise ja sobiva rakenduse? Siin on mõned soovitused. Lae rakendused alla ametlikust veebipoest. Neid on mitmeid. Näiteks Androidi operatsioonisüsteemi kasutavate telefonide puhul on selleks Google Play. Rakenduse valimisel uuri kasutajate hinnanguid, mida on sellele rakendusele antud ja kui palju on seda rakendust alla laaditud. Vaata ka, mis vanusereiting ja märked on rakenduse juures. Vaata avaldajat ja tema teisi rakendusi. Uuri, millistele andmetele tahab rakendus saada ligipääsu. Navigeerimisäpp nõuab tõenäoliselt ligipääsu sinu asukohale. Fotode redigeerimise rakendused paluvad ligipääsu sinu fotodele. Üldiselt on kokku lepitud, et rakendusel on õigus nõuda ligipääsu ainult nendele andmetele ja funktsioonidele, mis on vältimatult vajalikud selle rakendusega töötamisel. Kuid üsna sagedasti küsitakse ligipääsu ka andmetele, mis lubavad arendajal sulle paremini turundada oma tegevust, ning funktsioonidele, mis lubavad rakendusel su telefoni põhifunktsioone asendada enda omadega. Näiteks küsib Facebooki Messengeri rakendus eraldi juurde ligipääsu sinu telefoniraamatule ja sõnumitele, et nende haldamine üle võtta. Kui kasutad pangandusäppe, siis siin kehtivad samad üldised turvalisuse põhimõtted. Vaata, et just see konkreetne rakendus on pangateenuse pakkuja poolt soovitatud. Lae rakendus alla tuntud poest, ära salvesta salasõna, logi ennast välja. Loe hoolikalt rakenduse tutvustust. Mõned rakendused tunduvad olevat tasuta, kuid tegelikult saab rakendust tasuta kasutada ainult piiratud mahus. Kui rakendus sisaldab mikromaksete võimalust, on see rakenduse infos ära toodud. Üheks võrdlemisi heaks indikaatoriks, milliseid rakendusi sobib alla laadida, on veebipoe toimetajate soovitused. See tähendab, et rakendus on läbinud ka veebipoe inimfiltri. Proovime neid põhimõtteid läbi otsides QR-koodi lugejat. Nagu me näeme, siis otsing näitab esimese 2 vastana reklaamitud rakendusi. Vaatame siin järgmist. 540 000 arvustuse kohta on siin keskmine hinnang 4,4. Seal on üle 50 miljoni allalaadimise. Reiting on PEGI 3. Siin on märgitud, et rakenduses ilmneb ka kasutajate vahelist suhtlust. Rakenduse näidispildid ei ole just väga informatiivsed. Kui me vaatame rakenduse arendajat, seal on ainult 2 rakendust siin, mõlemad sama funktsiooniga. Vaatame järgmist. Üle 10 miljoni allalaadimise. Keskmine hinnang on kõrgem, kuid ka vähemate arvustuste kohta. Siin on ära öeldud, et see sisaldab reklaame. Siin ei ole täpselt öeldud, mida rakendus veel sisaldab, vaid on üldine vanusereitingu kirjeldus. Piltidelt saame aimu, kuidas rakendus umbkaudu toimib. Kui me vaatame seda arendajat, siis me näeme, et tal on hulk utilitaarseid rakendusi. Esmapilgul tundub täiesti usaldusväärne. Näeme, et Play Protect on selle rakenduse turvalisust kontrollinud. Lisaks installimise järel
kontrollib selle telefoni turvalisuse rakendus samuti üle. Kohe rakendust avades näitab, millised õigused on rakendusel seadme funktsioonide kasutamiseks. Ja nüüd tulevad eraldi loa küsimused. Ka rakenduste kasutamisel on hulk asju, mida jälgida. Mugav on panna need automaatselt värskendama, aga tundlikumat infot kasutavate rakenduste puhul võiks siiski ise vaadata, mida värskendused täpselt muudavad. GPS-i kasutavate rakenduste puhul uuri, kas see kuvab avalikult su asukohta reaalajas või salvestab su liikumisteekondi. Kustuta rakendused, mida sa enam ei kasuta. Tasuta rakenduste puhul teenitakse nende arendamise raha sageli tagasi rakendust reklaampinnana kasutades. Suhtu kuvatavatesse reklaamidesse kriitiliselt ja ära kliki kahtlasena näivaid pakkumisi. Kui rakendus sisaldab mikromakseid, võib see hakata sulle pakkuma võimalust midagi paremat või personaliseeritumat või viimase hetke sooduspakkumist saada, ärgitades sind raha välja käima. Mobiilimängudes on erinevad aja ja raha kulutamise psühholoogilised võtted eriti levinud. Paljud arvavad ekslikult, et mobiilimängud on lastele ja noortele. Maailma 2,3 miljardist mobiilimängurist on enamik täiskasvanud. Erinevate võtete õnge minnakse east hoolimata. Toome mõned näited sellistest mõjutusstrateegiatest. Näiteks viimase hetke pakkumisena esitletud ostuvõimalused või mängides jagatav valuuta nagu vääriskivid ja mündid, mida koguneb alati natukene liiga vähe, et saada seda, mida sa tahad. Valuutat saab juurde päris raha kulutades. Kui kukud taseme läbi, siis pakutakse sulle veel viimast võimalust väikese mikromaksega edasi mängida. Edetabelid, mis ärgitavad sind iga hinna eest kõrgemale tõusma. Mängud, kus logid Facebookiga sisse ja sinust tekitatakse võistluslik moment sõprade tulemuste kõrvutamisega. Arendajapoolsed reklaamid, mis kutsuvad sind nende teisi mänge proovima. Kui tundub, et oled juba kogu mängukogemuse kätte saanud, pakutakse sulle uusi funktsioone. Kui sa pole mõnda aega mänginud ja avad uuesti rakenduse, antakse sulle kohe boonus, et sa ikka tunneksid, et selle mängimine on õige tegevus. Mõnda mängu ei pea isegi avama, vaid see kuvab su märguannete ekraanile teateid, kui sul on jälle elud täis või midagi uut proovida. Tasub teada, et vanusereitingud lähtuvad eelkõige sisuküpsusest, aga jätavad kõrvale selliste mikromaksete olemasolu. Digitaalne maailm võib mõnel juhul põhjustada ka ohuolukordi reaalses maailmas. Liitreaalsus, kus segatakse kokku fiktiivne ja reaalne maailm, on jõudnud ka meie nutiseadmetesse. Liitreaalsuse mängud, mis näiteks panevad sind liikuma linnas läbi telefonikaamera vaadates, võivad hajutada tähelepanu liiklusolukordades. Avalikus ruumis seadmetes isiklikke toiminguid tehes kohanda näiteks ekraaniheledust, teksti suurust ja katsu vaatenurgaga varjata oma seadet soovimatute pilkude eest. Mõnikord on parimaks lahenduseks koos õppijatega rakendus alla laadida ja esmane testimine teha. Kui teete kogu protsessi koos läbi, ei teki ka keelebarjääri, sest sama operatsioonisüsteemi samad rakendused toimivad identselt, hoolimata keelest. Oluline on meeles pidada, et automaattõlge väiksematesse keeltesse võib väga ebatäpne olla ja segadust tekitada. Projektis Migrant Literacy's tehtud digitöötubasid planeerides ja läbi tehes seisime ka ise õpetajatena silmitsi turvalisuse probleemidega ja leidsime kohti, kus õpet just infotehnoloogilises aspektis parandada.
mis mõtteid tekitab eluline ülesanne, kus õppija selgitab teistele õppijatele, milline on tema teekond kodust kooli ja vastupidi. Lisaks ka filmib oma teekonda. Milline võiks olla selle ülesande turvalisem variant? Keeleõppijatel on e-poest hea vaadata toidukaupu, sest need leheküljed toimivad õppes piltsõnastikuna. Toetudes meie teises videos räägitule, millistele e-poe aspektidele juhiksid õppijate tähelepanu. Mida peaksid õppijad silmas pidama, kui koostavad oma piltsõnastikku ja võtavad selleks pilte internetist? Või kui teevad ülesandena tunnist videot? Sama teemaga puutuvad kokku kõik õpetajad, kes koostavad oma õppematerjale ja vajavad illustreerimiseks pilte või fotosid. Autoriõigused teevad haridusvaldkonnale teatavaid erandeid ja paljud rakendused pakuvad ka loomingut vabalt kasutamiseks. Aga internetis kasutatavad autoriõiguste tuvastamise tööriistad ei arvesta sellega. Õppijatele võiks tutvustada lehekülgi, kus on vabavarana kasutatav materjal. Tasuta pildipangad on näiteks pixabay.com, pexels.com ja unsplash.com. Tasuta helisid ja muusikapalasid leiab lehelt freesound.org. Ka tasuta materjalide keskkondades tasub uurida, mis litsentse seal kasutatakse, sest need võivad nõuda autori ja teose äramärkimist. Ohuvaba ei ole ka omalooming. Kui näiteks pildistada oma õppijaid ja soovid materjali avalikult jagada, pea meeles, et selleks tuleb küsida õppijate nõusolekut. Mõtle hästi, kuhu või kelleni sinu pildid võivad jõuda. Mõnikord võib vaja minna ka programmi, millega on võimalik teatud osi fotodel hägustada. Näiteks lunapic.com. Sageli kasutatakse õppetegevuses pilveteenuseid, näiteks Dropboxi või Google Drive'i keskkonda, mis on väga hea vahend ühistööks, kuid millel on omad turvariskid. Kindlasti ei ole see koht, kus säilitada õppijate privaatseid andmeid. Eriti ohtlik on see juhtudel, kui kausta on jagatud paljude inimestega, kes omakorda edasi jagavad. Selle mooduli viimane iseseisev töö keskendubki just sel korral räägitud õppesituatsioonidele. Täpsem kirjeldus asub mooduli foorumis. Tänan kaasa mõtlemast!